Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Siwan. Ambil penjelasan, Bang. Bisa. Siapa di luar? Rombongan calon besan, keluarga besar Bapak Kustari almarhum baru pada sampai. Gua kirain lu mau demo rame-rame. Eh bang, kalau ambil pengilis aja di selambek gue bolu tadi ditambah. Apa maksudnya? Kalau rombongan kayaknya udah pada sampai. Tadi tadi bang ditunggu-tunggu. Nih yang gua mau tanya lu nih. Hitam-hitam jelek-jelek begini ngomong apa ini? Lah, ngomong nyari kontrakan di belakang. Bang, kalau gua bolu taruh di tampai dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya sini ada maksud apa? Emang kan lihat saya diri? Mana orang yang gua lihat? Wah, Ganteng juga. bukan lu. Eh bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topo buat ngelapin. Maksudnya? Kalau abang lagi ngiringin pengantin lagi tuh. Pengantin perempuan. Mana coba? Lihat. Wah. Ya, dia cocok aja. Eh, Siapa? gua. Sama lu cocoknya. Iya, sama lu siapa? Iya. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin makan sate tusuk-tusuk. Kalau emang pengantin perempuan yang botol udah siapin, minggir. Saya berserta rombongan pada masuk. Bang, ini kampung-kampung Karangjati. Nih, di kampung sini agama kita junjung, budaya kita usung. Kalau abang mau masuk ada syaratnya. Apa syaratnya coba Mau sebutin? tahu syaratnya? Emang kalau makan sate ditusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Wah. Nih, kalau rombongan abang mau masuk ada dulu palang dadanya. Wah, jangan ada palang dadanya. Udah jelas. Biar punya daerah kita pakai Betawi, Bang. Ngomong. Hei, kalau pepes peda enak rasanya. Nih, udah saya bawain sayur simpulnya. Iya. Biar kata di sini ada palang dadanya nih. Kita juga udah bawa tukang pukulnya. Begitu. Tunjuk Jai, kemaluan lu Jai, tunjukin. Nih, lihat ini. Tunjukin. Lihat. Hei. Bang, Jadi bang mau masuk. betul. Baik kalau begitu. Eh bang, pohon rukam di pinggir kali pasang bubuk pakai galak. Maksudnya? Di sono ajak berantem di sini aja ajak berkelahi. Yang berebut tanahnya. Jadi yang rebut tanahnya kalah. Ya iyalah. Ayo, Jai. Ayo Jai. Lu rebut. Bijai maju. Cepat masuk. Eh, Eh. Eh, nih kawannya Kang O. Oh, kawannya. Ya. Nih. OI. Oh, iya. OI dari Rengas Dengklok sampai kemari siapa yang nggak kenal sama Kang OI? Mana orangnya gua tahu. Oh, Wah. bapaknya si Eva. Pokoknya. Iya. Gua bawa tuh. Ponakan gua. Siapa namanya? Namanya siapa? Oh, siapa namanya? Gua lupa gua nama ponakan gua. Orang kalau pakai kumis palsu ini. Asli itu. Kata palsu kayak punya. Bang, Eh, saya mau masuk, Bang. oh lu mau masuk? Iya. Nih rangkain dulu nih. Oh, iya, Bang. Mamangnya si Eva. Mamanya. Iya. Wah. Hei. Malah ngambil. Lo kok ulang? Mana? Yang mana? Ayo gua pegang nih. Wah, pokoknya. Batang aja. Eh, awas. Awas. Buru. Kodong kita lagi. Kawan gua, teman gua. Ayo jalan. Eh, lo kulit tuh. Awas Pak, awas. Ayo. Nyari apaan lu? Oh, dia kenal sih Ayo belahan. Eh, Bener sih, bener. Batu. Nih, mbok gua. Eh, Dia pakai wik wik. Wik wik. Udah banyak. Kan. Gua mau masuk. Gua mau masuk nih. Lu mau masuk? Sama gua. Lanjut. Lanjut nih. Ikat. Ayo, kawan. Ayo, pukul. Aisyah. Aisyah. Ayo. Jurik. Oh, ya gitu. Ya gitu. Benar-benar. Ya, lu tanganin. Eh bang, kalau beli ke meja laki-laki jangan semuanya diangkut. Biar kata abang semua laki-laki jangan harap kayak bakal takut. Bang aja bang. Tangan. Neng, daripada panas-panasan, Neng jadi bini abang, Neng. Ya bang. Kang Oi, anak cilik-cing pakai baju nggak pernah dikancing. Mang Oi merasa pusing, lihat bini nggak bisa kencing. Lagi double. Ayo, Ran. Ayo. Yuk. Hai. Udah nggak salah jadi gini gua aja. Ayo, lu lawan. Biar gua yang lawan. Lawan. Jadi. Ayo. Terus Neng lawan. Iya. Terus Neng. Oh, kain kelas Neng sukuna. Jabrak eh. Sok Neng. Bisa hayu. Kedeng ye. Ini dia lawan gua sekarang. Oh, lawan mah. Gua pengen lihat. Ayo. Tah. Oh. Terus Bang. Terus. Ayo. Ayo. Wah, Saha deui ye? Loba. Asik, asik, asik. Ayo. Lu kalau kabokin temen yang benar. Jangan begini. Jangan. Kata mah bagian apes deh. Ponakan gua nggak boleh masuk. Bang Dadap. Ini yang dibilang Bang Dadap. Bukannya jauh-jauh orang dari Jakarta ke Karawang nggak boleh masuk. Ah. Berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jakar. Ya. Berapa banyak lu gua masuk? Ya beda juga namanya. Oh, si Obed dah iya. Lawan Bet. Gua mau ditengkutin lu. Ah. Ah, mau. Ayo. Ah. Boleh masuk. Oh, nggak bisa. Ayo, bantuan Obed, masih Obed. Aish. Jago biasa lah. Ayo. Si Obed cicing wae, Obed lawan. Ayo. Ayo, berantem lu. Ah, lawan Bet. Hey. Ah. Aku bakal. Itu lu pintar gua. Ntar dulu. Gambang-gambir tembakau Cina makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya majikan nih yang bertanggung jawab. Ayo balas. Kenapa banyak sih kawan bambu fisik klik kawan-kawan. Iya. Kenapa banyak lu punya lagu nih biar mata mendelik. Boleh. Ayo lawan. Apa yang mau ngelawan saya? Silakan bang. Iya. Kalau abang bisa. Tuh. Gue. Ayo, udah panas. Boleh nggak masuk? Belum bisa. Boleh masuk? Belum bisa. Belum bisa. Belum melangkah. Ayo. Ayo. Bed, ayo bed, lawan bed. Tuh, Kalau mau pakai duit si Obed mah. Golok aja itu bang. Tanya mah itu kalau. Lo sini nih. Kita bedognya aneh jauh. Ayo. Ayo. Aduh. Awas bang. Awas Obed. Woi. Aduh. Woi. Si Obed berarti bisa enggak itu? Tanahnya kering bang. Habis pohon orang dah. Oh, bedog asli tuh. Lu pakai. Awas ya. Ayo. Lu jangan di. Oh, si Obed mah. Kaduit wae. Tahu ya. Dan kemarin bang. Ayo. Awas. Awas. Oh. Bang, bagaimana bang? Bang, kalau begitu saya akui jago-jago abang, jago-jago. Kaki gua. Kaki gua. Bodoh amat. Kaki gua. Kaki gua. Kaki gua. Ini kaki gua. Bang, ambil naik kalah. Jangan putaran dikelapain. Bang, rombongan jelas kalah. Lah pengantin kita nikahin. Bang, sebelum dinikahin nih, ada pesan nasihat buat pengantin. Nih, pengantin dengerin. Pengantin. Bang, kalau beli kain selatan yang warna hitam dua-dua simpen dalam peti. Maksudnya? Kalau lagi jadi pengantin jangan suka pada berantem, kalau bisa masih hidup semati. Bang, main petasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya berterima banyak salah, mohon dibuat gitu ya, maaf. Luas-luasnya. Jangan jalani malam bawa kawalan satu pemimpin. Maksudnya? Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan.